Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Amene muli pano a Vice President athu a chigawo chino chakumwera olemekezeka Bambo Mwanamveka ainu ake adera lino Mai Gladys Ganda apita oye DPP oye bwana kuno kusanje anthu amene anamizidwa aja ali pano bwana ananamiza kuti afuna apangire chakwamba highway sinachitikeya anamizanso kuti afuna apangire sadikimia highway sana apangire soya bwana anthu awa anamizidwa kwambiri kuno munalonjeza kuika bado university Bangula University inu bwana kubwera kwanu pano ndi mdaliso anaidia bamba mpulumusi watu wafika timuweve adati za jamamba huko mpulumusi wafika amene ali pangolini watu wachipali cha TPP amene aombole Malawi amene watopani mavuto kuti boma ili lichoke chala mwamba huko tazunzika bwana Chakwera watizuza amene akuti Chakwera achoke chala mwamba huko Chakwera achoke Chakwera DPP oye apita oye Bangula yakamoto mwaulemu bwana ndipemphe MP wanu mwini wake wa malo ano kuti akulandireni malo ano ziko kwambiri bwana Chala mwamba tatitsani adati tidawapempha ndife kuti ayime sichocho ndipo adati adavomera adatsataka ziwiri kuti ayime amene akudziwa kuti akavotera adati chala mwamba DPP oye Professor Arthur Peter Mutharika oye Maya tokondedwa Professor Gertrude Mutharika oye ASG atu oye AVP atu Ona Mwanamveka oye Shuguli cha utsinjaja oye Adeta amai oye Nose pano oye ulemu tibeleke kwa president atu DPP oye adati mwafika kuno ndikusanjira lanje adati takulanja ndi manja awiri ndipo tikufuna tikuthokozeni ife ngati amusanjira lanje kuti chinakukomerani kuti mubwere kuno kusanje muime maboma koma makosiwe sonse munasankha sanjira lanje pano pa Bangula kusonyeza chikondi chanu adati kuno ndikunyumba kwanuwo adati anthu kunja kwakunjenjemera atamvanso kuti mukuyimanso chifukwa mukuyimanso ndiponso mukuwinanso ndiye tikuthokozeni adati khalani chete ndikufuna mumve mawu ndifunanene pano adati tikuthokozani soni ndinawakwitsa mawu sindadziwe pasojetu ndawakwitsa mawu ndinapepesa chipani adati ndinu munthu okhululuka adati munandikhululukira koma simunandikhululukire chabe munandipatsa mpando wina waukulu kwambiri mwinanso waposa amene nawo uja okhala advisor wanu adati kuti ndikakhale muofesi mwanu ndikakutumikirani DPP oye mpando amene uja adati mwalemekeza chikowa ndi nsanje chifukwa MP wati anaona chipani cha DPP chikowa ndi nsanje ndine ndekha wa MP ose 11 ndi adati tikuthokozeni kwambiri china adati
mashado ana MP kuno kusanje ndi kuchikwawa ndine mwini takhala basi kuti tithandizire kalembera kuti ayende bwino. Ndiye onse ma MP mashado anandisankha ine kuti ndikhale chairman wawo, chairperson wawo, nkhala pa mpando wawo kuti tiyesetse kuti anthu alembetse bwino, zinthu ziyende bwino kushire vale kuno. Ndiye ndikufuna ndikutsimikizeni adadi kuti tiyesetsa anthu alembetsa kwambiri. Pali mavuto ena amene ndifuna ndikupatseni ndikuwuzeni kuti mwadziwe. Akuyesetsa kuchita zinthu zosakhala bwino makamaka NRB. Mashini okuti anthu akalembetse kumawena sakugwira ntchito kulibe abweretsa zimachini zakufa. Kopisa manja uku kuti chimachini chakufa. Kumalaka uku mashiniwo sadafike kufika komwe. Pena kumauza kuti mukalembetsa pano mudikire 2 weeks muzatengete fotelado muzayembesa tsogolo kuno. Pamene kalemberayo akutseka tsopano adati. Ndiye ife tatulukira kale koma ife sitiyimva iyayi. Adati ife asena ndamanganja sitimayimva iyayi. Ndithana nawo. China chimene kufuna ndikuwuzeni adati. Chimene anthuwa adakupemphani kuti mubwereso mudzalime chifukwa aona mavuto akulu kwambiri. Adati muli pa mpando inuyo mumati mukamabwera chonchi kwadi chabwera chimanga chogawa mabwera mpunga ogawa. Ndiye chimene akufuna anthuwa adati mukatenga bwaka pa 16 pa chaka cha Mawashi mudzapereke chigamulo kunena kuti chonde kuchikwawa ndi nsanje khomo lililonse likalandire chakudya. Adati oye. Komanso akufuna kunena kuti ndalama zakudya zipezeke, mafuta filling station mukionayo palibepo, mafuta apezeke. Zili kukosa zambiri zimene munasiya kulibeko zaboma sakuchita iyayi. Ngati kuti zikukuna za CDF basi afuna zipezeke. Ndi adati sokana swanga ndi wanu. Ndimangofuna kuti ndikupatsani chukauni kuti kuli bwanji. Khani andale musadandaule iyayi. Pitani kumechausi kakhani mtima pansi. Ife ana anu ife background ishile likagwira. Osewa ndi yanu. Ana osewa adati ndi yanu. China unanena kusanje kuja kuti sanje ndakupasana MP mmodzi amene akuyankhulayo. Koma ulenda uno adati khani andale tikupasana MP ose 5 a DPP. Chimene tikufuna tichite kuno kusanje ine ngati mtumiki wanu mlangizi wanu adati komanso nda research tichita research tikupatseni ana eni ankati mwa nyumba a DPP. Chimene tikufuna kuti tikadula chonchi magasa azikhala blue. Sitikufuna kupita parliament anthu azikasitathabwa iyayi kuti alawuyamba lina iyayi. Ndewulonda uno tiyang'ana kuti amene adati munthu MP sakakoma eni mafumu kumauza kuti musapotee maiganda shaba amene musapotee maiganda mafumu kafoteni anthu ayimutsipizi ngati mukundifuna si anthu ameneyo iyayi. Munthu manena kuti ndikagama primary mukafotera amene awina mama primary osati mukafotera achipani china. Koma ndikutsimikizeni adati Sanje Lalanje, Sanje Central, Sanje Boma, komanso Sanje North, Sanje Southwest tikuwina DPP. Ndimawu amene adati ndikufuneni zabwino zonse pamene mukuti yankhula kuti tibwezere maiki kwa MC athu. Ambuye akudalitseni adati zikomo kwambiri. Chalamwamba. Apita oye! By demand, Your Excellency, the First Lady, the former First Lady, and who would be going to Bafura Kone. Madam, Bepan, and Hafuna Kone. By demand, Tiaoni am I yet? I declare a Mamba First Lady, Amene, Adapina Chileabuno Malawi, Kukoza Mizinda Alipano, a First Lady. Chalamamba uko. Tuwaweve. DPP oye! Apita oye! Taona amayet! Zikomo kwambiri bwana, mwachidule kwambiri. Apolisi akudandaula kwambiri. Sapato zatha ayamba kugula zonchokera mmapero. Zovala zatha ayamba kumakasokesa.
zimene munagula zija zinatha. Maphunzisi mapromoshoni akudandaula, akumbopasana pa chiweniweni, anthu akuchosedwa ntchito, ena kumangidwa. Mpulumusi uja, inu amene machosedwa ntchito, mpulumusi watani pano? Mpulumusi watani? Apita woye! Nthawi ino mwachidule kwambiri, akulandireni somalo ano, olemekezeka Director of Women, Mayi Navicha. Mwachidule kwambiri. Chala mwamba, chala mwamba, chala mwamba. TVB woye! Sanje Bangula woye! Professor Zabita Mtalika woye! Andipasa 2 minutes. Ule muwanu, a president atokondedwa, Professor Zabita Mtalika. Komanso Mayi atokondedwa. Mtalika, tumawondani kwambiri. Ulemu a vice president, SG ndakulu onse maulemu aperekedwa osaiwala regional governor. Mawu anga oyamba, a president yathu ndikulandirani kuno kusanje. Monga mwaonera anthu onse ali pano nkhope zawo ndizokondwa. Atamva kuti mukubwera, takulandirani ndi manja awiri. A president kuno kusanje ndi boma limodzi mwa maboma amene avutika kwambiri chifukwa cha ulamuliro wa Malawi Congress Party. Boma lino a president ndi kumene anthu akhala akudya nyika zimene takhati ukamba ndi kuno. Amayi anzanga kuno kunsanje aluza miyoyo mbalimbali mwa mtsinje wa Shire pokasaka chakudya choti adyetse ana ndi abambo pakhomo. Azimayi ena ndi olumala kuteko pamene president mukutenga boma pa September chaka chamawa. Tufuna amayi wonse amene anavulala podulidwa miyendo ndi ng'ona kuno posaka chakudya chanawo. Azimayi amene wamudzatolere pamodzi lwa excellence ndi kuwasamalira. Boma la Nsanje Your Excellency ndi boma limodzi limene kwachitika ngozi zosogozana kusefukira kwa madzi. Chomvetsa chisoni president wa dziko lino pamene ngozi kuchitika kuno ndi tsiku limene amakhala akunyamuka ukakwera ndege kumapita mayiko akunja. Anthu awa amayang'anira kunjira kuti mwina boma libwera liwapasa thandizo, koma nthawi imapita popanda chilichonse. Ma MP akuno, makamaka MP wanuyu mtsikana Wigada Siganda wagwira ntchito movutika popanda sapoti yochoka kuboma. Tithokoze ndi mtsikana olimbikira amene ali background kugwira ntchito usana ndi usiku kupanga chipani komanso kusamalira constituency ino movutika momwemo. A president pamene mukutenga boma muzayambire paja munalekeza. Paja president palibe chimene chayenda. Chilichonse chidayima. Misewu kulibe, muzipatala mulibe mankhwala. Zakudya zadula, mafuta ndi amene akusowa. Palibe chamtendere kapena chokoma chilichonse chimene chikuchitika kuno ku boma la Nsanje. Koma bodza lokha ndi kunamizidwa. Ife tikufunirani zabwino amayi. Ku parliament muli ndi amayi anu 22 kuphatikiza Gladys Ganda. Komanso tikukulonjezani kuti tikupatsana amayi ena kupita ku parliament, amayi ochuluka ndi mashado MP onse azibambo kumene akuyima kuti mukhale ndi aphungu ochuluka ku nyumba ya malamulo. Andipasa 2 minutes ndi mawu amenewa. Tikulonjeza kuti amayi ambiri tikalembetsa kuti tikuvotereni pa 16 September 2025. Zikomo kwambiri. Bwana mwachidule ndi apase a vice president achigawo chakumwera kuno olemekezeka a VP akuno ku South Bambo Mwanamveka, munthu wamkulu kwambiri amene sitingavale sapato zake. Vice president Dibiboye amene akuti alandira dadi chala mwamba chiti Dibiboye Professor Adabdalga woye, Professor Gary Mutalga woye, Komazo RG East woye, Adeta Maibu East woye, ASG woye. Mwachidule kufanya tawi
choyamba president kuthokozeni kwambiri chifukwa chobwera kuno kunsanje komanso kufika pano papangula ulemu wanu. Pekeso ulemu kwa mayi athu okondeka Gertrude Mutharika amene mukhale first lady pa September 2025. Ndililoye a president anthu kuwaonawa anena kale Gladys Ganda amene wandi anu amene wandi mavoti anu sichoncho kodi simukunama ndililoye a president anthu kuwaonawa atopa ndi kunamizidwa zisiwo timaziona kumusiku kuti imene andilerewe line kwakoza chakwera kuziyenda mafuta amene mchazoona ndikuti taona zisiwo kumusiku akuti wagonza atu imene chakwera atu wagonza akuti mafuta aziyenda amene muja ukafika ku Blantyre zona a president awananamizidwa kutazia katatu ukudya katatu anyamata anakunamizani kuti palibe amene achokere sukulu chifukwa cha school fee pato simukuchoka fizi sanakweze anakweza. So amene angathe kukonza mavuto amenewa ndi Profesa Arthur Mutharika amene ali mulera mkungwa amene wokonda anthu ake. Ndikukumbukira ine ndili ku nduna nthawi zonse amati pita ku Lowa Chire. Ndiliwoye a president chifukwa cha nthawi muyankhule ndi anthu anu mwapase 2025 kubwereranso koma mukabwerera nkhani ya chakudya kuthana nayo ndiliwoye komanso mavuto amene akumana ndi azimayi nkhani ya bizinesi kuzathana nayo ndiliwoye koma amenewa mwaulemu ipereke kwa president Profesa Arthur Mutharika amene 2025 zakhaso president wa dziko la DPP oye! DPP oye! DPP oye! Abengu oye! Adadi oye! Bangura oye! Aganda oye! Rose oye! Molnose! Bwanji ine ndimno kwambiri koma kuno zinthu zili bwanji DPP oye zinthu zavuta ndi pamoto Boma la Bunda, mobilization, DPP oye, ine ndikuzwa mavuto anokumana kuno, ndikuzwa mavuto anjala, ampera kumalya nyika, ena
majamaa wangu awisi ndikuzwa zimenezo komanso kuti zizwakwera kwambiri tundu sopo wakwera chilichonse mafuta akwera mchere wakwera shuga wakwera ndiye kuti zinthu zonse zakwera ndi chakwera ibibyoye anakwera nazo zimenezo chakwera watikizamutsisa next year pa September 15 zinthu zonse zizasika ndibibyoye ndibibyoye ife tizakonza zinthu monga tinachitira 2014 mpaka 2019 ndibibyoye ife zimenezo tizachita zachisoni kwambiri kuti anthu ino munasankha boma la tonse pa 2020 ndiye munagwa twe mukuvomereza kuti munagwa chaka cha mmawa mupitirizaso ayi chaka cha mawa ndinanamazaluvute DPP onse ibibwoye osandinamiza somukandinamiza ndizabwiranso pano ndizathana nanu pano ibibwoye choncho ndiwosangala kwambiri kuti onse muzavotera DPP chaka cha mmawa komanso pa maphungu chaka chino tindi phungu umodzi basi my God is God onse ndikufuna chaka cha mmawa ndikhale maphungu onse 13 5 kuno kusanje 8 kuchikwa ndibibyoye zakwisa zimenezo zithekadwe kwakuti zitheke ndiye kuti mukalembese ndani amene akalembesa pakali pa good ndani amene walembesa kale pakali pa very good nonse mukalembese ngati anthu kumuzi kuyachikulire mwatenge litu kapanjinga khangati ani malungo mapasi kapanadolo kuti basa apite kupitisa akalembesa mlamezwe munthu aliyense akalembese komanso mukalembesa nje kuti muzavote osalembesa komanso kuzavota mukaniye kukhala kupusa kwambiri mulembese mukavote DPP yadali DPP onjo ineso ndabandikuti kuti monga anena MP anu yadaina women kuti ine ndavomera kuti ndimeso chiwiri DPP ine ndinavomera kufana Biboye, when the cook once, I'm so excited, then now I'm going to break them out. Don't somebody bottle, when I will move, come on, so no, so will one. Don't come in. They're going to put it now for me now. Ndime sokachiwiri chifukwa ndikonze dziko lino ndifuna kupulumutsa dziko lino
16 September zikolo kandi ufulu ufuta kunjala ufulu amatenda kukosa ndama mapambizi kuzipatala komanso ufulu opata nkhanza ndipo nkhanza Bibi oye, dati mwini fandu kuza nikuti, nai kumva kuti bebe kwenye mavuto osiana, kuli kukugawana, kukokana, kutengira kumakoti, kama ndikuza kuti zonse zimega zata, pa DPP sota kwilizana, anthu onse amene osokoneza nathamangisa achoka akulakwina kwake tonse tinganganganganga pamoja pambuyo padaje choncho ndikuza nzimenezo DPP oye komanso ndipemphe anthu ena munachoka mu DPP aya munapita ku UDM amunapita ku BP amunapita ku MCP mwendufu obwera ku DPP swa DPP ife DPP ndikolo sibayi zonse mukuzanyazira ku DPP mumamukutiwa iwe ndimakolo ndeni kuti mubwerere bwerani ku DPP kandi mwana oja olowelera kujana nachoka yukila kutali akasoka kwenye mavuto siana anabwera komanso anabwera bamweke anampila ng'ombe DPP oye koma ife ng'ombe tilibeya tizakupheyani nkhuku DPP oye choncho mubuleze DPP oye monga alina vice president south yanasodaidoke ife tikabwera ndiplan yaikulu kuti tikonze kuno kulowashire DPP oye toyamba pangula university ija ilakhapa tayimanga pano DPP oye dachiwiri meso yonse imene kupita kuno zakonza zakutcholo zakung'ona makhanga chiromo pakufikapo pagula zakonza zimenezo DPP oye komanso program yamata ndi cement imene tizabweresanso DPP oye kuti anthu mukhale ndi nyumba zabwino DPP oye kuti Fred akabwera nyumba anu isagwerayi DPP oye ife zimene tinapanga koma apipi atonshansi anayimisa chokene ndimene namba zimelo DPP oye zimezo zabwera komanso mafuta atinyamata inu monga technical college apa pangapo TTC Community Technical College tinayimaliza wapakali paonse ayisegule sokugenda mangandine sakuyifunayo DPP oye tikapa 16 September tisegula college imeneja kuti atinyamata mukaphunzire zozosiyanasiyana zaukalipenta zaotchera zomanga zosiyanasiyana komanso za internet mukaphunzira kumene paya imene zasegula 17 September next year DPP oye komanso pali pachifikatuka paja teacher training college imene namanga imene unito zasegula kuti kuno aphunzitsa kuno achite upgrade
azifunzia masasira pamwamba kuti azifunzisa nathu mwabwino ndipo moye zonse zinozakita koma kuti zikile zonse paintiro chimodzi kulembesa komanso kupotera amala zimenezo zoncho ndikuziwa kwambiri mabwera kuzandiona ine ndiosangala kwambiri ndizabweranso kuno kampeni ikayamba zonche mundilowe ndinyamuke ndimaso kwambiri ati 5 or 6 safika kuthabwa zoncho ndikuziwa kwambiri nonse kuti mabwera pano ambuya kudasani nonse zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.